Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no mas yog ib hnub uas kub tshaj plaws li na. Nyob nyob tsis tau, ho pw los pw tsis tau na. Tsaus ntuj mas kuj tiag, nej saib tej tsob nyuam kaub hmab nram tej no tuag tas li, ib yam ntsws tas li os. Tuag tas, kub tiag tiag. Saib kub tshaj. Xyoo no mas yog ib xyoos kub tuaj mas kub mob tshaj plaws li na. Tej nyom tej no na, ntawm lub tshav tiaj no na, twb ntsws tag huv tib si na. Twm ces yeej tsis tau zaub noj kiag, los ob pluav nag thiaj hla tau me ntsis li no thiab na. Saib na, ntuj mas ntsuab zaum li no thiab muaj muaj huab thiab tiam sis tshav mas kub tshaj plaws na. Ua teb ces ua tsis tau kiag li na. Ntawm no yog peb lub zos na. Kub mas mob tiag tiag, tib neeg mas tsis kav tawm kiag li, nyob tsev tag ib zaug no. Maiv Kuag mas, Maiv Ntxuaj Cua mas kuj fab tsw teb nkaus xwb na. No na, yog peb lub zos na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ntawm peb ces kub li no na. Ces kuv thaij ntawm peb tias kub npaum li cas li no rau peb sawv daws saib xwb na. Yog tias ntawm nej kub thiab no ces thaij rau peb pom thiab na. Tsis paub ntawm nej zoo li cas, lwm lub teb chaws zoo li cas, tiam sis ntawm peb teb chaws Nyab Laj ces kub tshaj plaws xyoo no na. Thaum los nag ces kuj los kiag xwb, yog hais tias tsis los nag ces kuj kub kiag li no xwb na. Tsis muaj hais tias yuav pov pov huab yuav ntxhoo ntxhoo ntuj kiag li na. Ces kuv coj peb tsoom phooj ywg sawv daws los saib txog kev kub, tshav ntuj kub nyob rau ntawm kuv no zoo li no xwb yom. Ces zaum no peb mam sib ntsib dua sawv daws na.